perkenalkan saya Ika. Mbak Pilihan, di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sputum atau dahak. Nanti prosedurnya bisa mengikuti instruksi yang saya berikan ya Mbak. Apakah Mbak Pilihan sudah siap? Izinkan saya untuk mempersiapkan alatnya terlebih dahulu ya Mbak Pilihan. Iya. Permisi Mbak, saya bantu untuk duduk terlebih dahulu ya Mbak. Iya. Tangannya bisa pegang ke saya. Mbak bisa menghadap ke kiri. Sebentar ya Mbak, saya auskultasi dulu untuk menentukan letak sputum atau dahaknya. Iya. Tarik nafas Mbak, hembuskan. Tarik nafas, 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 hembuskan. Sudah Mbak? Permisi ya Mbak, saya pasang perlak dulu. Iya. Permisi Mbak. Mbak, ini bisa diminum air hangatnya. Ini sih Mbak, ini bengkoknya nanti untuk tempat sputum atau dahaknya ya Mbak kalau sewaktu-waktu keluar. Iya. Tindakan selanjutnya yaitu saya akan melakukan penapukan pada daerah yang terdapat banyak sputum atau dahak. Silahkan Mbak nanti menarik nafas, kemudian menghembuskan nafas. Pada saat menghembuskan nafas, saya akan melakukan penapukan. Mbak sudah mengerti? Iya. Kita mulai ya Mbak. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Ya sudah ya Mbak. Selanjutnya saya akan melakukan tindakan vibrasi atau memberikan getaran ya Mbak. Tindakannya sama seperti penapukan. Nanti Mbak silakan tarik nafas, kemudian hembuskan nafas. Pada saat menghembuskan nafas, nanti saya akan melakukan vibrasi. Apakah Mbak sudah paham? Iya. Kita mulai ya Mbak. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Sudah selesai ya Mbak? Selanjutnya Mbak, saya akan mengajarkan bagaimana cara melakukan batu efektif. Nanti silahkan Mbak tarik nafas dari hidung, kemudian hembuskan nafas dari mulut. 3 kali ya Mbak. Nanti hitungan yang ketiga Mbak silahkan menghembuskan nafas disertai batuk ya Mbak. Apakah Mbak sudah paham? 1. Tarik nafas, hembuskan. 2. Tarik nafas, hembuskan. 3. Tarik nafas, hembuskan. Sambil batuk ya Mbak. Ya Mbak, bagus. Ini Mbak. Ini Mbak diminum dulu. Sudah ya Mbak? Sudah selesai ya Mbak untuk batu efektifnya. Iya. Kemudian saya akan melakukan tindakan auskultasi untuk mengecek apakah masih ada sputum atau dahaknya atau tidak. Tarik nafas Mbak, hembuskan. Tarik nafas, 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 hembuskan.
Sudah ya Mbak, seputumnya sudah keluar semua. Permisi Mbak, saya ambil dulu perlaknya. Iya. Mbak bisa ke posisi semula lagi, saya bantu. Iya. Baik Mbak, semua tindakan sudah dilakukan ya Mbak. Bagaimana perasaannya Mbak kali ini? Alhamdulillah lebih nyaman, Mbak. Nanti jika Mbak batuk atau ada keluhan ingin mengeluarkan dahak, Mbak bisa menggunakan teknik yang sudah saya ajarkan, yaitu batuk efektif yang tadi ya Mbak. Terima kasih atas kerjasamanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.